subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ila hadratin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillah ajmain. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa ala imadir rasyidin wa sallallahu alaihi Syekh Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila sayyidi Syekh Madani wa ila sayyidi Syekh Hasan al-Majri wa ila sayyidi Syekh Hasan al-Walidani wa ila sayyidina Nawawi al-Bandani wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhukum anna Allah al-Karim ar-Rahman yataghashahu bir-rahmah wal maghfirah wa yu'inu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafa'atihi fid din wal dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa ruwiya anna Sa'dan, ya situ kasambungan Ustaz ayat semalam dah. Ya halaman 246 lah. Di bawah tahu lah. Kita ulangi sedikit. Wa ruwiya anna Sa'dan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyas'alallaha ta'ala ayyaj'alahu mujabad da'wah. Wa qala lahu atib ta'mataka tustajab da'watuka. Rawahu Tabrani fil Awsat. Dan diriwayatkan oleh setengah ulama bahwasanya Sa'd bin Waqqas katanya inilah Sayyiduna Sa'ad ini memohon ia akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa memohonkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah Ta'ala, bahwa menjadikan ia akan dia mustajab doanya. Sa'ad ibn Abi Waqqas ini meminta lawan Rasulullah supaya Rasulullah meminta akan lawan Tuhan supaya sidin ini pangabulan berdoa. Tolong pang ya Rasul, doakan ulun ini lawan Tuhan supaya aku ini pangabulan berdoa. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lawan Sayyidina Sa'ad tadi, baikkan olehmu akan makananmu, niscaya dimustajabkan Allah Ta'ala akan doamu. Jadi bahasa kitanya itu, aku jenabi kada usah memintakan ikam seorang aja, ku bari amalannya ikam bujur-bujur makan nang halal, baiki makanan ikam, pasti sudah ikam pangabulan berdoa. Nah, itu. Jadi Sayyiduna Sa'ad ini meminta lawan Nabi supaya Nabi meminta akan lawan Tuhan supaya pangabulan berdoa. Napa hendak kabul kayak itu, nah ya Allah.
nyaman pengabulan doa ya Allah napakah digunakan gesan apa. Nah Tuhan memberi terus kayak itu kayak apa supaya amalannya padahal akan lawan Tuhan minta akan ya. Jadi Nabi kita ikam aja baikkan olehmu akan makananmu napa nang kita makan nih suapan nikah niscaya dimustajabkan Allah Ta'ala akan doamu. Nah, jadi itu amalan gesan kita barataan tuh amun hendak pangabulan berdoa makanan tuh bang sudah nah panang kita makan baiki bujur-bujur artinya jaga jangan sampai kita makan yang haram. Bila makanan orang itu bagus nah makanya kadang-kadang hakun ma'ambili Habib ma'ambili ulama ya Allah ma'ambili tuan guru karena orang asa yakin benar makanan sini itu tak baik pada seorang. Kita tuh berusaha macam kita campur-campur aku napian doanya aja kan dosanya panjang doanya aja amun orang makanan halal nih pian biarnya berdoa nang di bawah lintoh aja bandak kabul aja tuh kita makan nang ketiak terbuka berataan ya kada kabul juga makanan kita nang ini sabu-sabu ya juga segala-galanya diuntal ya lo kada tahu nah haram halal lah sudah lalu kadang-kadang kita mahia urang pian aja doanya aja jenang tuan guru nih sidin aja disuruh sana sidin asa merasa makanan biasa-biasa aja juga nih kadang-kadang menerima juga barian orang macam-macam jadi husnuzan tinggi akhirnya aida berdoa nah mana lagi paling kadang nang tuan guru di samping nang kada berdoa tadi maaminakan atau misalnya seandainya si guru tadi ada juga makan nang kada bagus ada di antara jamaah kita nih amin ya. Nah aminnya itu jadi mulah kabul bukan karena doanya si guru tadi karena si guru tadi kadang-kadang iya juga sama aja juga misalnya tuh lah nah jadi makanya kadang-kadang kita tuh jangannya kada sidin berdoa aja kada kabul jangannya kada maaminakan kada kabul juga nah jadi masing-masing kayak itu lagi kita husnuzan orang sudah nah jadi ujian Nabi kada usah aku minta akan kan ikam seorang aja makanan aja dijaga bujur-bujur maka Tuhan akan mengabulkan segala doa-doa ikam. Kamu kita diberi mustajab doa bisa minta 2-3 ikong sama Dan lagi hadis daripada Sayyiduna Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna lillahi malakan ala baitil maqdisi yunadi kulla lailatin man akala haraman lam yuqbal minhu sarfun wala adlun fakila as-sarfu an-nafilah wal adlu al-faridah. Artinya bahwasanya adalah bagi Allah Ta'ala ada satu malaikat di atas Baitul Maqdisnya berdiam di situ pang sudah berdiam malaikatnya sudah seikung padahal menyaru ia pada tiap-tiap malam suaranya malaikat nih ujar malaikat nih barang siapa memakan akan yang haram niscaya tiada diterima daripadanya sarafun yakni ibadatnya yang sunat dan tiada diterima daripada adil artinya ibadatnya yang fardu. Maka kata setengah ulama murad dengan saraf itu segala ibadah yang sunat dan murad yang dengan adil itu adalah segala ibadat yang fardu. Jadi malaikat nang di Baitul Maqdis ini nya saben malam bersuara siapa nang makan nang haram kadir terima Tuhan nang wajib kan nang sunat kajinya itu bang sudah jadi makannya pengumumannya tiap malam siapa aja nang makan makanan nang haram puasanya kah apanya haji nang wajib kah sia-sia bahasa Banjarnya tuh nah jadi bahaya juga inilah ya makanya perlu juga kita belajar nang masalah bab-bab nang kayak ini nih jangan kada umpat belajarannya lah sembahyang rajin sudah puasa sunat macam-macam cuma nang haram jalan terus juga sekalinya kalau kita umpat pendapat nang hadis nang di sini nih innalillah kita sudah mana hasilnya ya Allah ya nah nang haram gara-gara makanan aja tuh nang wajib kada diterima nang sunat kada diterima juga ini ada malaikat disuruh Allah Ta'ala tiap-tiap malam berucap kayak itu nah jadi artinya penting benar
menjaga nang haram tadi itu jangan sampai masuk ke dalam parut kita tuh. Dalam riwayat nang lain tuh lah, siapa nang makan nang halal, ujar nang sahabat Nabi nih, pasti sudah anggota tubuhnya itu mau beribadahnya. Siapa nang makan nang haram, pasti sudah anggota tubuhnya tuh ngalih di bawah ibadah. Nah jadi jero makanya ujar Imam Hasan Basri ditakoni orang, kenapa maka ngalih benar bangun sembahyang tahajud itu? Ujar Sidin, lihati makanan siang tuh napa? Bila makanannya itu halal, pasti semalam tuh nyaman bangun. Bila makanan siangnya itu kada bagus, pasti ngalih jadi. Nah itu menjeret kita tuh sehingga kada kawa macam-macam beribadah itu. Kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ishtara thauban bi asyrati darahima wa bi samanihi dirhamun haramun lam yaqbalillahu salatahu madama alaihi minhu syai'un. Inna lillahi rawahu Ahmad. Barang siapa aja Nabi, siapa haja membeli akan kain dengan 10 dirham, harga kain 100.000 misalnya, dan ada di dalam harganya itu 1 dirham yang haram, 1.000 tak 4 duit haram, 100.000 99.000 halal, 1.000 aja nang haram nih misalnya. Niscaya tiada menerima Allah Ta'ala akan sembahyangnya. Pakaian yang kita bawa, apalagi dasar sabuting tapih cuntanan mambi di jemuran orang misalnya, sama ada apa, Allah Ta'ala nilah niscaya tiada menerima oleh Allah akan sembahyangnya selama ada di atasnya sesuatu daripada kain itu. Jadi pokoknya baju nang itu bila dipakainya kesan sembahyang, ada tabur duit haram di situ, kadi diterima. Hati-hati bana nih, ini para pemilu sudah orang sudah baju-baju belambang, hati-hati itu yang dibawa sembahyang. Kalau anda misalnya tahan, kecuali pian yakin halal aja sih din, halal aja tahulan ini nyata halal sudah nih, pasti ya nyebat halal sudah ya Allah. Tukaran seorang juga nyaman tuh ya Allah, tukaran seorang aja tuh dibawa sembahyang, tapi namanya nang bergambar, nang gambar-gambar tuh dibawa gotong royong aja ya Allah. Jangan tapi dibawa sembahyang baju lapis beberian nang buhan partai itu, kalau ada tabuat nang haram. Seuzan bedahulu nejarna. Nah jadi ini Nabi memadahi. Ini nang sayangnya tuh pian banyak nang baik kalau pinanya nih. Kalau misalnya 50.000 itu nang haram tuh guru ajar. Amun nang 1.000 tuh nina bacaannya 10 dirham, 1 dirham aja. Aja kita 100.000, 1.000 aja. 10.000 misalnya. Nah, kada diterima Tuhan sembahyangnya, selamanya makai baju itu tadi tuh. Nah, jadi bebarian orang tuh jangan lagi dibawa sembahyang. Gesan gotong royong, gesan nang kapahumaan ya lah, gesan berjalanan, gesan bersepedaan. Nah. Tak sambut dia barian cuma yang dibawa sembahyang, karena sembahyangnya pian kada kawan nang tak campur-campur tuh ada kawan, nya harus suci. Nah 3 suci itulah suci badan, ya Allah. Kemudian suci pakaian, suci tempat nih sajadah harus suci. Pakaian yang kita bawa sembahyang mulai daripada kopiah sampai ke salawar cawat tuh harus suci itu. Ada tahe cacak sebut ya lah, tabawa bangkai misalnya nyamuk besuk behurung dalam kantongnya banyak nyamuk, mati nyamuk sudah mau bangkai karena kita kada sah sembahyang kita. Apalagi dasar ada barangnya tahe cacaknya 2 biji kelihatan. Itu pakaian. Sajadah kita lihat tepluk aja gugur di hadapan kita misalnya. Nah, nih maka kita munnya masih kebandanya itu masih kering kada masalah, tapi nang basah tuh. Nah itu jadi sebagaimana bersingkir kita, jangan lagi pakai sajadah itu. Tepluk juga gugur di Pak Imaman nang alih ini imamnya halus pulang ya Allah. Kamana bersingkir nang ini. Munnya luas aja ke pinggir sedikit nah. Bersingkir aja lah, di situ ada kada tahi cacak ada tahi kucing.
kami bisa bahar di Bogor tapi yang kayak itu teh kucing behira sakali di paimaman. Jadi lalu nang ini melihat imam bepingkap jauhnya. Jadi nang kadua sembahyang situ pulang, teh kucing pulang, jauh pulang. Jadi hanya ada nang saikong sambil bebatal sambil ambil sejadah tadi itu hanya resah. Jadi nang saikongnya maju, bebu jauhnya. Nah pemenang di situ juga sama juga pada tempatnya nih. Jadi langkah 3 itu lalunya sembahyang bebatal, tariknya sejadahnya kan. Kada lagi bersejadah sudah sah aja itu. Nah pertama suci badan. Kalau nang ulama fikih memadahkan suci badan tuh berwudu ya kalau kada bahadas nih, sudah berwudu, sudah mandi wajib misalnya menang masa andainya subuhnya anu gotong royong tuh mandi sudah misalnya tuh, sudah mandi ya Allah berwudu sudah, itu dalam hukum fikih sah sembahyangnya, pakaiannya bagus, kada benajis, bau sajadah pulang sah, pulang kada benajis pulang, itu diterima sudah. Tapi dalam ilmu tasawuf nang dimaksud daripada suci badan itu tuh kada tabawa nang haram, makanan tadi itu, makanan nang jadi awak itu jangan sampai ada buat di awak kita kena sembahyang kita kada diterima Tuhan. Nah, berat kalau itu nah ilmu nih, yang kita sudah berilmu nih berat. Tapi kada tahu sama sekali jar makin nyai lagi kada sah seumur hidup ngertinya. Bila inya biar sederhana itu membahayakan ibadah. Apalagi rumah ya Allah sebijian rumah cuntanan aja hasil berdataan hasilnya kada bagus, paku orang diambil, samin orang diangkutin misalnya nih. Nah ya sudah mun orang nang kasyap ya masuk ke rumah kita tuh bebuliknya. Kenapa ya api neraka sarumahan anu undangan anu gue ke rumah pio ke rumah ulun ya sekali datang kada masuk atau dewe ini kenapa ini rumah hikam nang ini panas benar aja sih api sabukuan ngarannya mana pingsan jan anu nang madihab ampun rumah nih makanya dasar bujur kata Juma benar menyambut suguhan orang kemudian pulang hasil nang haram-haram itu dikumpulkan jadi rumah. Sembahyang hajat sih itu ada tuan guru nang kasyap nang tak umpat bulik sih dia. Jadi rumah hikam tuh api neraka seawakan karena itu. Kenapa ya? Ini itu tadi. Sedikit aja jadi api, apalagi banyak. Terus, main takutan nyali aja kayak punya. Asa takutan mendengarnya. Ini ilmu ngarnya lah. Nah, karena Tuhan meulahkan dua, surga ada, neraka ada. Jadi amalan masuk surga ada, amalan supaya jangan masuk neraka ada juga ini. Amalan masuk neraka gawihan yang sabarataan di sini. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata min haramin pannaru aulabi. Nabi Muhammad nih rawahu Tirmizi. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makan harta yang haram maka api neraka itu terlebih aula dengan dia. Dan kita jangan sampai makan yang haram lah. Amun nang jelas-jelas haram tuh jangan. Ujar Syekh Abdullah Al-Haddad nih lah. Anak nilai di sini lain ulama membawa buku lain tuh. Manusia tuh jasidin 3 macam. Ada nang ikam kenal inya tuh orang baik. Gawiannya bagus, usahanya bagus. Nah, itu jasimun inya memberi makanan. Amun kita nilkan lawan orang jadi kita diundang assalamualaikum anu ke rumah anu saja kita lihat orang ini bagus saja rajin sembahyang kemudian usaha sidin nyata kelihatan dasar ada betoko dasar ada berusaha misalnya nih lah nah gawian sidin ini kada bisa juga nah mabuk-mabukan misalnya lalu diundang tuh napa aja disorong sidin hantuk aja sidin makan aja gitu karena itu jadi obat ya Allah. Nah jadi obat makanan di luar ada orang saleh itu obat. Hari ini kita bawa obat bener kambing ya Allah. Alhamdulillah. Nang kedua aja sih Den, seseorang tuh kita majhul, kita kada tahu, baik kada tahu juga, jahat kada tahu juga. Kita nih kadang-kadang diundang orang, jadi kita siapa mau undang tahu juga, pokoknya kita datangi aja. Kamu patulah ampun rumah tuh nang kada tahu juga. Gawiannya tuh apa? Nang kayak apa itu? Nah, nangka itu jasidin amun kehendak juga amun kawa kada usah. Nah, itu waraknya kada usah.
Tapi amunnya kada memakan makanan sin sakit hati, makan je sidin, cuma jangan banyak. Nah, mun kita nih kada tahu usaha orang tadi nih. Nah, jadi jangan begaja kencang menambah-nambah ya Allah, kada patuh kada seorang 2-3 piring makan. Lapar tahu aja. Hah? Nah itu insyaallah tuh ya lah. Kemudian pulang ikam tahu jesirin ma'ruf dengan kezaliman nya tuh sudah nyata, sudah makanannya tuh. Nama undang kita nih misalnya apa ya, pokoknya orang-orang nang dasar kada bagus gawian zalim inya sudah, riba inya juga, kemudian pulang membunguli orang, tahu bana kita tuh nama undang kita tuh orang nang kada bagus. Itu mulnya kawajisin jangan hadir kita, dan jangan makan sedikit-dikit. Nah itu aja sih amun kita tuh, kecuali inya mah ancam. Bila kada datang bahaya urusan kita, bupati misalnya mengundang kita nih, atau kita tahu bahwasanya sidin kada bagus misalnya, kada datang bahaya kita, maka kita nabu urusan ini macam-macam, datangnya aja. Nah sebagian memadahkan, habis itu bawa puasa, ada juga memadahkan kayak itu tuh. Bila kita tuh nang apa ngarannya tuh lah, nyata-nyata kada bagus nih, karena kita ya paksain makan situ juga, besoknya puasa kita membersihin nang ada tadi itu. Nah itu jadi Imam Al-Haddad. Tamun amunnya nyata-nyata haram tadi itu ini nih, kululah min nabata min haramin pannaru aulabi. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makan harta yang haram, api neraka dahulu memakannya tuh kena, dibersihinya dahulu. Kemudian ujar Nabi kita pulang, man lam yubali min aina iktasabal mala lam yubalillah min aina adkhalahun nar. Barang siapa tiada hirau kada peduli bahasa Banjarnya daripada barang apa yang mengusahai akan harta, sama ada daripada halalnya atau haramnya, kada penting dapat duit, sarahain apakah haram ka jurang apa aja. Niscaya tiada hirau Allah Ta'ala daripada barang apa pintu memasukkan ia akan dia ke dalam neraka itu. Aku gen ya Tuhan kada peduli juga kemana kamu masukan anakku nang pintu neraka di bawah, katiwasnya kada peduli juga. Amunnya kan ada neraka khusus, ini ada tingkat 2, tingkat 3 sampai ke bawah ada, barangku aja Tuhan. Nya kan soman waktu hidup membarang juga biar. Oh haram jaya haram, apa garang terserahku aja, aku juga nama makannya aja. Nah ini kena terserahku aja Tuhan juga. Bila dipadahi sarik misalnya, bila dipadahi menyangkal di hati, apa garang aja mau urusi orang benagawian aja. Aku juga nama makannya, keluarga aku juga aja, kan jasa kubur dan aku aja. Ayo aja, lihat aja akibat kita berpandar nang kayak itu tuh. Dan diamalakannya ada sabuja sembarangan begawi tadi nih. Nah, jadi mbah masuk neraka. Seharusnya itu neraka di atas saja karenanya ada ibadahnya, tapi karena inya semalam sembarangan. Nah, ya Allah kenapa ulun dibawa kabubuhan orang-orang munafik, orang kafir sini? Salahku aja Tuhan. Kemudian semua terserah juga kalau aja. Nah mudahnya bahasa kita kayak itu tuh. Jadi kadang kawa kita nih hidup nih terserah kita tuh ada aturan. Ya ilmu nang maatur kita nih ya ilmu. Amun kita kada beilmu tuh juga kada belampu. Di mana dapat ilmu tuh ya baguru pengajian umpan. Amun kita nih lah dasar kada pengajian, dasar banyak nang talanggar juga. Dasar banyak tuh gawian kita tuh. Nang banyak tak salah tuh banyak. Wah ini kita kada tahu tak salah kah gawian kita tuh salah benar kah kada kah. Amun sudah kita innalillah hanya tahu tuh menyesal tuh kita sudah kada kawal lagi berbulik-bulik lagi sudah. Nah jadi mau kada mau kita dengarkan pengajian nih nang nyaman didengar alhamdulillah, nang sakit didengar rasakan juga. Ini ada obat tuh, ada obat minigrip, ada obat paramik ya lah. Amun nang paracetamol aja tuh masih randahan lah kita misalnya, ada nang tak tinggi sedikit, bila nang tak tinggi sedikit kada turun pengajian. Baca ibadah dulu aja, nah kisah haram pulang minggu kinap libur dulu aja. Nyaman anu saat Jawa hari pengajian ya tanang yasin aja dibaca sidin. Subuh yasin nyaman ngintu aja kada ada apa-apaan. Sidin ini obatnya nang santai aja, namanya ada obat naharatnya. Amun kita menang itu aja kada tahu kita dikira kita surga ya sudah alhamdulillah ulun alhamdulillah, kada tahu pada neraka ujungnya. Nah nang kain ini kita perlu juga belajar. Siapa nang kada peduli aja nabi kita nang haram kan nang halal kah, yang penting ambil dulu.
Allah Ta'ala kan kada peduli juga terserahku ya Tuhan memasukkan ke neraka nang manakah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al ibadatu asyaratu ajzain tis'atun minha fi talabil halal. Ibadah itu 10 bahagian yang 9 suku daripadanya di dalam menuntut yang halal. Artinya ibadah kita ini 10 bahagian ya. Kan sahabat itu ibadah yang macam-macam, sembahyang ibadah, puasa ibadah, tapi kebanyakannya ibadah itu daripada kita begawi mencari nang halal. Itu nang banyak dapat kita. Asal kita mencari nang halal tadi bujur-bujur begawi nih. Memasar misalnya, begawi batu bara misalnya, kemudian begawian orang jadi buruh macam-macam. Nah itu kebanyakannya di situ asal inya bujur-bujur begawi aja banyaknya dapat pahala kita. Banyaknya dapat 9% daripada 10 itu orang nang mencari rezeki nang halal. Nah, kalau kau misalnya aku jangan begawi aja, aku sembahyang aja sudah saja. Itu satu aja. Kebanyakannya itu pahalanya didapat daripada mencari rezeki nang halal. Bahkan sudah dahulu ada hadis, ada aja Nabi kita inna minadzunubi nuzunuban. Ada di antara dosa itu yang tidak bisa terhapus dengan sembahyang, kada bisa terhapus dengan puasa, kada bisa terhapus dengan haji. Pokoknya anu benar bejiriket benar dosa nih. Kecuali nang terhapusnya itu dengan lapahnya begawi. Terhapus sekalinya. Nah, pian-pian nantulah kapasa tulak bagi kemana-mana kadang-kadang lapahnya cari duit di jenah halal nih lapahnya. Anda kada begawi jadi kada dapat macam-macam misalnya bepusut. Lapah kada nang itu tuh. Ternyata nang itu pian mengarik benar lawan dosa. Yang ada Nabi dosa itu sembahyang kada kau mahapus itu. Sembahyang tuh nang wajib tuh kada tahapus inya. Anu benar ngalih benar. Sekalinya penghapusnya tuh kita mencari duit nang halal nang alih itu. Lapahnya mencari duit, melapahnya mencari rezeki nang halal itu termasuk penghapus dosa nang bujur-bujur bersih. Jangan nang anu tuh lah rumput tuh rundap langsung mati karing isoknya habis dosa. Nah itu jadi cuma ya tadi pulang artinya nang itu tuh berusaha nih nang dasar bujur-bujur nang halal. Satu nang kedua pulang tahu di waktu ya sembahyang 4 juga berjumatan 4 juga segala-galanya pagawinya. Nah itu maksudnya amun kada tahu di ibadah tuh lain pulang penghapusnya itu. Nah, kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man asaba malan min ma'samin. Nabi pulang memadahin man asaba malan min ma'samin pawasala bihi rahiman au tasaddaqa bihi au anfaqa fi sabilillah jama'allahu dzalika jami'an summa qadzafahu ilan finnar. Rawahu Abu Daud. Sahih juga hadisnya nih, kutubus sitah juga ini. Coba Nabi napa nih lah. Barang siapa aja Nabi ini bahapal aja menyambat barang siapa, maksudnya siapakah memperolehi akan harta daripada sesuatu yang haram yang membawa pada berdosa, artinya nanggawian ulihan nang haram nang berdosa, maka menghubungkan ia dengan dia itu harta tadi akan kerabatnya, dibarinya lawan kawa basadakah lawan bini, lawan anak, kawa keluarga taulah akan rumah misalnya. Ulihan jual buntut dah hari nih. Wah ini kada ada jual buntut lagi pang nyola. Napa kau ini gawian bahari membuntut jual panganaan benar. Nah, kawa basadakah. Yasinan orang seminggu sekali sih sebenarnya hari makanan terus. Nah, ulihannya tadi nih panganaan benar nang haram tadi nih disadakahkannya lawan kerabatnya. Gesan menghubungkan silaturahim. Anu berapa bagian anu sapi aja pangantina kada usah nang ayam-ayam, aku sapinya aja. Nah, ada pang duit mang tadi kana pulang seorang ya 10 juta ambar duit seekong sapi. Uma urang nih sanang benar karena ada keluarga nang baikan benar. Misalnya lah, tapi nang haram diberiakan. Atau membelanjakan ia akan dia di dalam perang atau memberi sedekah ia akan seorang dengan dia diberinya sedekah. Atau membelanjakan ia akan dia di dalam perang sabilillah, dibawahnya perang. Maka ujian Nabi
menghimpunkan Allah Ta'ala akan yang demikian itu sakaliannya tak kumpul kena badataannya nang dibarinya tak kumpul juga innalillahi. Kemudian maka melontarkan ia akan dia ke dalam api neraka. Nang kita kada mana nahun tahu empat. Hati-hati juga lah mun pina nang jelas-jelas haram jangan bahaya ustad lah. Iya nang bubuhan main badom aja nama tak kumpulan situ. Jangan menyaruni ke masjid. Kesian nyolon sembayang-bayang tadi nih. Ada apa aja kita bawa badatan aja. Undangi badat memang tak kumpul dalam neraka aja. Kesian nang ini nang tadi. Nang Allahu Akbar menangis sejauh hari berdua. Ayo masuk pian. Ulun kenapa nih? Kamu merancang undangan kalau deh. Mana dapat ampau pulangnya. Misalnya nih, haro kita kada mana nahu kana juga nih hadisnya. Imam Abu Dawud memadahkan kayak itu. Nabi memadahi. Siapa nang salah nih ya? Itu tuh nah nang tadi itu kada tahu arahnya mau undang tuh ke mana. Keluarganya iya juga. Ini gesan hubungan silaturahim, bersedekah. Tak kumpul kina aja Tuhan. Imbah itu tak kumpul barataan. Siapa ikam kamanan bagi duit semalam? Sekampungan aja. Bawa siapa yang menerima semalam? Kumpul lah. Kamanan kita nih ya. Bawa ke neraka aja. Innalillah. Jadi hati-hati nama membagi-bagi duit orang nih ya. Ya kalau nih. Jadi Imam Ibrahim bin Adham gak lupa tulang karena pokoknya rasanya Imam Ibrahim Adham nih datang pejabat ke rumah guru Nina bagiakan lawan bubuhan keluarga pian bagiakan lawan siapa nang parlu ujar sidin apa ikam surang jangan membagi kenapa makan kadang membagi karena ikam kena mun dihiau Tuhan di hari kiamat nih hei pejabat saya min sanu ikam kemana semalam membagiakan sudah ulun bagi tuh nih kemana tolong guru jar maka dia udah haram diberiakan nih misalnya sini lapas sudah si guru tadi nang di Tuhan pulang nah pian guru tukang bagi semalam jar nah harap guru nang karena fitnah kena dibuka jadi jauh masyarakat pian kalau semalam pian membagi akhirnya kami tak umpat pada jar nah jadi sini bagi surang siapa nang dapat itu membagi siapa nang memberi bagi surang ini kalau duitnya haram tapi dalam hadis Riyadus Shalihin itu pian ada hadis bila kita nih malah kada kau bersedekah kita nih kada kau bersedekah kita tukang bagiakan barang nah itu sama bersedekah juga ada hadisnya misalnya adalah ada undangan misalnya jadi ada undangan kita tukang bagi nasinya barang nah tukang besusurong nih nah ya. Itu sama inya tuh sama menyumbang sepiring nasi lawan orang tadi tuh tuan rumah tuh nyata dapat sudah cuma nang kita tukang bagiakan nih tapi ini duit halal kalau nang halal kita aja bagiakan kalau nang bujur-bujur kita aja kita umpat menggeniakan makan nama bagiakan siapa karena kita sama bersedekah lawan orang tadi itu nah itu dalam hadis Riyadus Shalihin tuh cuma ulun kan ingat hadisnya tuh apa bacaannya tuh lah cuma ulun pernah membaca itu bila kita nih orang yang membagi itu sama dengan hukum bersedekah juga jadi kita bagiakan hasil sedekah nah jadi kita beri 10.000 surang misalnya tuh lah kita sama bersedekah itu juga nang tadinya kita sudah dapat sudah kalau halal duitnya tapi mun haram kita bagi surang aja kan intinya nah ini kan tahu ilmunya sudah kalau leh tahu sudah ilmunya ingat aja lagi ini sudah nih makanya didatangi orang ini kira-kira nih nang mana kaca membagi itu ulun minta maaf ulun tak baca kitab Sairus Salikin sudah entah ulun tak baca sudah maka ada bacaannya aku napian orang baik masuk neraka gara-gara saurang kina sian naon sakampungan masuk neraka ini aja Tuhan apa nih dikumpulkan Tuhan kina dihimpunkan oleh Allah sekaliannya nih nama nang dapat tuh dapat berataan nih kemudian maka melontarkan ia akan dia ke dalam api neraka dah selesai sudah dan kaina masalah kita mau lu sembahyang lain pulang kisahnya kina dosa gitu dulu dihapus dulu dilabur imbas sudah bersih dosa barian orang makan nang banyak dapat duit tadi tuh hanya dibangkit kina bah tapi kada lawas kalau lijar kadanya kada lawas biar satu mat kita tapai dosa nama hadangin nang dalam neraka untuk kumpul gas nah duduk di satu mat sampai kayak tahi-tahi hirang kira-kira kada kuning lagi tahi sudah atau orang malas tuh ya nah itu semua ada tangan ulun itu belum bang langsung lagi sudah
Jangan macam-macam lagi kita sudah. Jangan babawaan masuk neraka tuh maksudnya tuh. Surangan aja ya lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dirhamun min riban asyaddu indallah min salasina ziniyatan fil Islam. Nih, pakai tahu juga Tuhan deh. Ini ngalami ilmu, dasar bujur ilmu nah ini inilah. 1 dirham daripada harta riba itu yaitu terlebih sangat jahat di sisi Allah Ta'ala daripada 30 orang yang berzina di dalam Islam. Saikung aja berzina dosa besar sudah. Ini orang yang memakan duit riba itu sama dengan berzina 30 kali. 30 hikum lawan orang kan 30 kali 30 hikum. Berapa kali seorang ada tahu juga itu. Nah nyata 30 orang. Tahu sudah nangka ini digarisi kitabnya. Ya Allah, dan jangan sampai tak umpat kita aja sudah. Bagaimana baca amun guru bahit pian pengajian padas lagi sih itu jasidin bila duit kenapa ke rumah daripada nang riba nih jual berataan. Jual duitnya bagian jangan pokoknya jangan bemiskin lupang disuruh sidin. Bemiskin dari nol di sini gitu aja. Amun nang siapa Abdul Samad nang di siapa tenang tuan guru Abdul Samad nang berceramah itu jadi disumbangkan aja, sumbangkan. Nah, sumbangkan nang tempat-tempat napa nang parlu-parlunya aja sudah. Dikit lagi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man laqiyallaha wari'an a'tahullahu sawabal islami kullihi. Barang siapa mendapatkan akan Allah Ta'ala padahal ia orang wara, yakni padahal ia memeliharakan dirinya daripada yang haram dan menjauhkan ia akan dia, niscaya memberi oleh Allah Ta'ala akan dia, niscaya memberi akan dia oleh Allah akan pahala Islam sekaliannya. Jadi bila kita tuh kawa menjaga diri daripada yang haram nang warak tuh artinya lain warik bahasa Banjar, warak tuh hati-hati. Bila nang kada pasti jangan. Itu kita diberi Tuhan pahala sama dengan orang Islam barataan tuh kita dapat barataan. Orang Islam ini diberi Tuhan pahala barataan telah, nah kita sabarataan saduniaan tuh kita dapatnya. Dan lagi sabda Nabi sallam, khairu dinukum al-wara'u, yang terlebih baik agama kamu itu yaitu menjauhi akan yang haram. Kemudian kita habiskan tanggung yang marah tet-tetnya malam ini kan ada undangan kalau kita. Adakah undangan? Wa fil hadis man iktasaba malan min haramin fa in tasaddaqa bihi lam yuqbal minhu wa in tarakahu wara'aha kana zadahu ilan nar. Tersebut dalam hadis, barang siapa berusaha akan harta daripada haram, maka jika memberi sedekah ia akan seseorang diberiakan jalan orang, niscaya tiada diterima Allah daripadanya. Tuhan kada menerima sedekahnya. Pada pahala juga artinya. Dan jika meninggalkan ia akan dia kemudian daripada matinya disimpaninya duit nang haram tadi ini kali disedekahkannya niscaya adalah ia jadi bakalnya di dalam api neraka. Disimpaninya hendak disedekahkan kali terima juga simpanikan aja. Salah juga sekalinya. Kayak apa jalannya nang itu lagi misalnya. Dibuang bazir gitu maka miliaran misalnya. Nah itu pang makanya bercabut tuh pang sudah ampih itu pang sudah. Kemudian bulan tanggung kita bisa sampai nang tenang judul itu. Dan setengah daripada asar yang menunjukkan akan kelebihan yang hal itu maka yaitu diriwayatkan oleh setengah ulama. Inna siddiq radhiyallahu anhu an syariba labana min kasbin ila akhir riwayat. Barang siapa bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq meminum air susu daripada usaha hambanya. Jadi si anak buah. Jadi lalu anak buah nanya memberi susu. Kemudian maka bertanya ia akan hambanya itu, di mana engkau dapat air susu ini? Maka berkata hambanya itu, hamba dapat akan dia daripada hamba bernujum bagi kaum, maka memberi mereka itu akan daku. Maka memasukkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq akan telunjuknya ke dalam mulutnya dan jadilah ia muntah. Hingga aku sangka bahwa rohnya akan keluar. Kemudian maka mengata ia, hai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan uzur kepadamu daripada yang tinggal, yang ditanggung oleh urat, yang di dalam badan,
dan bercampur akan parut besar. Jadi sidin ini dibari orang. Nah biasanya sidin itu betakun harus dalam riwayat telah bila ada orang membari sidin betakun orang warak nih. Nah, nih ada orang bari siapa membari sidin orang mana membari jelasakan hanya mau minum ini sing kadingat betakun bari orang hamba sahaya sih membari susu nih pian mahnaka perlu minum. Jadi jangan si hamba tadi tuh dan hadis nang lain biasanya pian betakun bila ulun memberi pian pasti menakuni. Astagfirullah jika ada banyak menakuni. Dari mana nih susu tadi nih? Ulun dahulu tuh lagi belum Islam pernah menujum orang, menambahi orang berdudukunan. Pas tadi tak tamu di pasar. Alhamdulillah Pak Ai nang anu bakas banyu berian pian semua tuh ampih. Anak ulun ampih garing. Nah memberi kutuk warakan kasusun ini ya pian meminumnya astagfirullah dicalok sidin karena hasil daripada menujum tadi nih hasil daripada menambahi orang bacaan mantra-mantra lagi zaman jahiliyah lain Quran yang dibacanya jadi dibacakan apa sakanya tak bintang pas ampih orang tadi pas betamu sudah masuk Islam betamuan lawan sidin tadi anu lonong sama menang mau bet nang pian bari banyu sama ampih sudah sekalinya nah jangan bari pian hadiah nah itu karakan kasusu. Napa dikuit sidin berdoa pulang sidin ya Allah minta maaf benar aja sidin tak tinggal ni kadang kawan dikuit lagi sudah bercampur parut segala macam-macam itu taluak berataan lalu ketika ditakuni orang kenapa maka pian kayak itu ujar sidin aku pernah pamandangar Nabi bepandir kululah min nabata min suhtin pannaru aulabi tiap-tiap daging yang tumbuh daripada yang haram neraka utamanya makanya aku pada hakun ya sidin aku nih masuk neraka. Nah itu waraknya Abu Bakar Siddiq nih. Dan kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha innakum lataghfuluna an afdalil ibadat wa huwal wara'u bahwasanya kamu lalai daripada yang lebih afdal ibadah itu yaitu wara yakni menjauhkan akan yang haram. Jadi jasidin jangan lupa nih kita nih lalai daripada nang haram ibadah nang paling afdal yaitu kita warak tadi. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas la yaqbulullahu salata tamri'in fi jawfi haramun tiada menerima Allah taala akan sembahyang seorang yang ada di dalam parutnya itu makanan yang haram. Kemudian yang terakhir kata Sahal radhiyallahu an man arada ayyukashifa bi ahwalis siddiqin fala yaqul illa halalan wala ya'mal illa fi sunnatin aw faridatin. Barang siapa berkehendak bahwa dibukakan akan kelakuan siddiqin maka jangan ia memakan melainkan akan makanan yang halal dan jangan ia beramal melainkan dengan amalan sunnah atau di dalam yang fardu. Artinya amun kita nih amun hendak tergolong kelakuan kita nang kaya bubuhan orang siddiqin bubuhan para aulia Allah nang terutama nang dijaga tuh makanan gitu. Amun kita misalnya nang mawali nang macam-macam tapi makanan bener sembarang aja tuh kadakawa masih biasa aja tuh orang biasa aja kadakawa kita makam naik kepada nang kaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an wallahu alam bisawab. Kemudian kainan sambungannya yang kada turun nih minggu kali ini lah al-faslusani fi bayani darajatil halal. Nah ini penting juga yaitu kainan menyatakan nang gawian nang halal tuh napa-napa nang halal napa-napa, nang haram napa-napa gina. Jadi mun kita buat di situ gawian, alhamdulillah. Nah, sudah saja. Nah, kayaknya kita baca insyaallah di minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan sehat badataan, panjang umur, rezeki dimudahkan Allah Subhanahu wa taala dan juga mudah-mudahan kita selalu dapat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga kita kawa istiqamah belajar kitab ini sampai ke akhir hayat kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wa alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.